The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlazing ni 12, kum 2023 Inrinni a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Inrelbawlna hran chungchanga a vawi hnina dingin hung tlung ding Thlazing ni 17 khin tlangmi le India sawrkarhai an inbiek nawk ding. Mizoram Lok Sabha MP C Lalrosanga-in no confidence motion a thlawp. Meghalaya-a ILP sukpuitling dinga phuta um chu sawrkar tlungpuiin a en nawn ding. Modi sawrkar ring zo nawna thu putluta um chu hneban a nih. Kum 2022 sung khan US-a kum dang nek takin mania inthat an pung. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Tlangmi helhai le sawrkar inbiek remna Suspension of Operation, SoO, hlip ding le tlangmihaiin inrelbawlna hran an ngiet Meiteihaiin nasa taka an dodal lai mek hung tlung ding Thlazing ni 17 khin tlangmi le India sawrkar an inbiek nawk ding. Tlangmi aia India sawrkar le inbe dinghai hi Kuki National Organization, KNO, le United People's Front, UPF, ṭhuoituhai an ni ding a nih. India sawrkar le a ṭum hninaa an inbiek ding thu hi KNO thupuongtu Seilen Haokip chun a hril a. Hi hma Thlaphur thla khan India sawrkar le tlangmi palaihai hi KNO le UPF hai tawrna anga Manipur ram inpumkhatna sukse lo dinga thu an lo tlung ta chu sawrkar tlungpuiin lak dawk a remti leiin inrelbawlna hran chungchanga a vawi khatna dingin an lo inbiek ta a. KNO le UPF ṭhuoituhai chun legislative power nei Union Territory chu an thil ngiet tak a ni thu chieng takin sawrkarna bula an lo intlun ta a nih. Parliament-a sel kaltu party-haiin no confidence motion an putlut Prime Minister Narendra Modi indonna pia minute 90 sung hun a hmang ta khawma Manipur chungchang iengkhawm a la hril naw leiin sel kaltu party-hai chu an suok el tam. Sel kaltu tienga MP-hai chun Prime Minister hin Manipur chungchang hril ta sien an tina in Manipur, Manipur tiin an khek khum a. Amiruokchu an turna anga Prime Minister hin donna a pek naw leiin Parliament hi an suoksan ta a nih. Sel kaltu MP-hai suok ruol hin Bharat Rashtra Samithi, BRS, le Shiromani Akali Dal, SAD, MP-hai khawm an suok ve a nih. Hi hnung darkar 2 hun a hmang sung hin Prime Minister chun Manipur chungchang a hril ta ngei a. Sawrkar tlungpui le state sawrkar ṭhangkawpa Manipur-a ralmuongna a um nawk theina dinga theitawp an suo thu a hril. Hienga sel kaltu MP-hai an suok hnung hin Congress MP Shashi Tharoor chun Manipur chungchang hril dinga Prime Minister an tur chu darkar 1 le minute 45 hun a hmang ta khawma vawi khat khawm Manipur ti a la sam ri naw thu le sel kaltuhai indonna hrim hrim Prime Minister hin a don naw niin a hril. Manipur-a Meitei helhai intelkhawmna pawl lien tak Coordination Committee, COCOMI, chun tharum thawnain a sukhmelhem Manipur-a Independence Day vawi 76-na an tuithlar thu a puong a, darkar 17 le a chanve sung shutdown fepui a ni ding ti an hriettir. Zani Zirtawpnia COCOMI-in thusuok a siem dan chun shutdown hi Independence Day ni tak Thlazing ni 15 zing dar 1-a inthok zantieng dar 6 a chanve chen nei a ni ding thu a hril a. Hieng lai zing hin nitin mamaw phurtu, damdawi petu le tuithaktu, kangmei ṭheltuhai chu Independence Day tuithlarna inthok hin ngaithiem an ni ding. COCOMI chun shutdown nei sung hin mitin chu tuolsuok loa ina inkhum dingin a ngen a. Manipur mipuihai chu Thlazing ni 15 khin India hnam puonzar khaikang lo dingin a ngen a nih. ITLF ṭhuoituhaiin Home Minister Pu Amit Shah chu Delhi-a an inhmupui hnung Ningani khan Mizoram Chief Minister Zoramthanga an inhmupui a, Pu Amit Shah le an inbiekna thuhai an hril hriet. ITLF Secretary Muantawng keihruoina hnuoia ITLF palaihai hin liem ta Nilaini khan Home Minister hi inhmupuiin an thil ngiethai an hril a. Thulakna ṭhenkhatin a tarlang dan chun inrelbawlna hran an ngiet hi Pu Shah hin a lo remtipui naw a. Hieng lai zing hin Manipur tlangram district haia sawrkar sipaihai chu hrat lema inthuom dingin a lo tiem a. State Security Advisor thupek angin state sipaihai hi sawrkar sipaihai le ṭhangkawpin hma an lak tlang ding a nih. Pu Zoramthanga an inhmupui huna hin ITLF palaihai chun an hmalakna a lo thlawp thua lawmthu a hril a. ITLF ṭhuoitu Ginza Vualzong Manipur-a tlangmihai hamṭhatna ding ngaituoin ITLF chun hma a lak zawm pei ding ti a hril. Manipur-a tharum thawna le dan bawsietna chungchang suizuina in ieng chen am hmasawnna a nei ta ti Supreme Court chun zani khan ngaituona a nei a. Hnam buoina suizui dinga Supreme Court in mawphurna a pek Maharashtra DGP hlui Dattatray Padsalgikar chu thla hni sunga a thil suisuok report pe dingin an hriettir a. Tharum thawna tuortuhai ieng anga sawmdawlna pek am an ni ti suibing dinga mawphurna a pek High Court judge hlui pathumhai khawm an thil hriet le hmuhai thla hni sunga pe lut ve dingin an hriettir. Manipur buoina le inzawma thubuoi ṭhenkhat chu a ṭul izira Manipur puo tienga sawnna ding thupek khawm a la insuo ding thu Supreme Court chun a hril a nih. Hi hma khan Manipur buoina suizui dinga latu pawl, pawl hran hranhai chu Supreme Court chun an muongchang hle tiin a lo sawisel ta bawk a nih. Home Minister Pu Amit Shah in Myanmar-a inthoka tlangmihai hung luta Manipur buoinaa inhnamhnawina nasa tak an nei nia a hril chungchanga hrilfiena pe dingin Kuki Zomi Hmar MLA 10-hai chun Union Home Ministry an ngen. Tlangmihaiin Meiteihai beina nasa tak tuoka thlaphang taka an um lai meka Home Minister in tulai hnaia Myanmar-a inthoka tlangmihai hung lut nia a hrilhai chu an chanchin kimchang pe dingin Kuki Zomi Hmar MLA-hai chun thusuok siemin an ngen a. Kuki Zomi Hmar khuohai venghimna dinga hieng Myanmar-a inthoka hung nia a hrilhai inrawlna a sakhi pe dingin an ngen a nih. Union Home Minister in Parliament-a Manipur-a hnam bing inrawt ram tumna chu Myanmar-a inthoka hung luthai lei nia a hrilna chun tlangmihai lung a sukna hle a. Hi thil hung fe peiin Kuki Zomi Hmar MLA-hai chun Union Home Ministry chunga an lungawi nawna thu hi an khekpui ta a nih. Hienghai baka hin Solicitor General in tlangmi mithi ṭhenkhat chu Myanmar mi nia a hril chu thudik ngei a nih ti suklang dingin an ngen a, thudik a nina an entir thei naw a ni chun court le ram mipuihai kuoma thupha chawi dingin Kuki Zomi Hmar MLA 10-hai chun an ngenna an siem a nih. Senvon khawtlangin HYA General Headquarters kuta cheng 12,900 an inhlan. Thlazing ni 3-a Tribal Martyrs inthlana hun ser kha Senvon khuo Pherzawl District-a phuisui taka lo hmang ve a ni a. Hi huna hin mithi ralna bawm an daw inthok sum an hmusuok cheng 12,900 HYA General Headquarters kuta an inhlan. Senvon khawtlang chunga HYA General Headquarters in lawmthu a hril mawl mawl a nih. Mizoram HRD Board Vice Chairman Dr. L. Thangmawia in Khawkawn le NE Khawdungseia lampui siem lai zani Inrinni khan a enfie. Dr. L. Thangmawia hin Khawkawn le NE Khawdungseia lampui siem leia mim kei ṭium takhai chu a hmuna kanin a enfie a nih. MLA Dr. L. Thangmawia chun NHIDCL hotuhai chu lam siem ṭhatna sin chu uluk taka thaw dingin an chah a, inlirthei motor tam tak an chetsuol pha tana a ni lei le Manipur-a Zo hnathlak unau chakhai lakna lampui tak a ni leiin Mizoram sawrkar le mipuihaiin an lampui ngaiven takhai laia mi a ni thu a hril. Dr. L. Thangmawia hin tarik ni 10 khan Saitual le Saichal inkar lampui National Highway 102B intui thar mek chu kan nghal bawkin National Highway 102B siem mek leia Khawkawn khaw sunga in ṭhenkhat le Khawkawn Health Sub Centre Quarter Building ngirhmunhai a hmuna a en a. NE Khawdungseia Pu PB Ramthanga pantlang mim keihai a hmuna kan bawkin mim kei zawmel thei ding hmun ṭhenkhathai chu a vengna ding an rang thei anga siem nghal dingin NHIDCL hotuhai a hril nghal bawk a nih. Lok Sabha MP Pu C. Lalrosanga chun tarik ni 10 zan tieng khan Prime Minister Narendra Modi keihruoi Union Council of Minister ringtawk nawna selkaltu member le Congress MP Gaurav Gogoi in a put lut no confidence motion chu Congress le selkaltu party danghai ṭan lei ni loin Manipur-a unau Zo hnathlakhai tuorna rapthlak tak tlung chungchanga tlangmi Zo hnathlak thlavang hauna leiin a thaw thu a hril. Motion hril tlangna hmawrbawk laia selkaltu tieng inpui rorelna House-a inthok an suok vawng leia Speaker in ṭawngbau voice vote a laknaa Thlazing ni 8 zana Chief Minister Pu Zoramthanga le an hril tlang ta angin hi no confidence motion hi a tlawp ta a ni thu Pu C. Lalrosanga chun a hril a nih. No confidence motion le inzawma Prime Minister in rorelna inpui Lok Sabha-a thu a hril huna Manipur buoina chungchang iengkhawm a hril lang nuom naw lungawi loa selkaltu tienghai hi rorelna inpuia inthok an suok el tam niin thudongna chun a tarlang. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma hril dan chun, Meghalaya-in a state sung puotieng mi lut le suok enfelna dinga Inner Line Permit, ILP, sukpuitling dinga sawrkar tlungpui a ngen chu hi chungchanga sawrkar tlungpuiin ennawnin lampui a dap ding thu Prime Minister Narendra Modi chun a hril niin Sangma chun a hril a. ILP thu chau ni loin India inawpna dan Eighth Schedule hnuoia Khasi le Garo hai ṭawng khawm India rama ṭawng poimaw pakhat laia ziek lut dinga Meghalaya sawrkarin a ngen khawm ennawn a ni ding thu Prime Minister chun a hril a. Ni khat laia Chief Minister Sangma-in New Delhi-a Prime Minister Modi an hmupui huna hieng thuhai hi Sangma-in PM Modi kuoma ngenna a siem a. Assam le an kara ramri buoi chungchang khawm Sangma chun hril langin PM Modi chun ramri chungchang an voi ve hle thu a lo hril. PM Modi chun Meghalaya-a remna le muongna a um zing a nuom thu hrilin, buoina chawk suok thei ding ramri buoina chu an hmatieng sukfel vat dingin state pahnihai kuoma ngenna a siem a nih. Thlathar thlaram ni 5 khin Tripura Assembly Biel pahni, Boxanagar le Dhanpur Assembly Biela intlang lailawk by-election nei ning a ta. Hieng Assembly Biel pahnia vote um zat keikawpin vote nei mi 95,074 an um. Intlang lailawk hi vote thlakna hmun polling station 110-a nei ning a tih. Dhanpur biela thlangtlinga um le tuta Union Minister Pratima Bhoumik MLA a nina a inthawk an ban leia hmun ruok niin, Boxanagar biel ruok hi chu bieltu CPIM MLA Shamsul Haq thla hmasak Thlamur thla khan a thi leia ruok a nih. Hieng Assembly Biel pahni intlang lailawk nei dinghai hi Tripura, Sepahijala District sunga um ve ve an nih. Nagaland tuolṭo party Rising People's Party, RPP chun Forest Conservation Amendment Bill 2023 le Uniform Civil Code, UCC, hnawl a ni theina dinga resolution thlak dingin an hmaw thei anga Nagaland Assembly Special Session ko dingin BJP le Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP, ṭhangruola siem Nagaland sawrkar an phut. Nagaland mipui tu el khawm Forest Conservation Amendment Bill 2023 le Uniform Civil Code, UCC in an ngirhmun a tawk poi thei ding zie a hre naw mang an um ta naw a. Hieng dan pahnihai hi sukpuitlingin fepui a ni chun India inawpna dan Article 371A hnuoia Nagaland in ngirhmun ṭha a chang khawm iengma loa inchangin Naga mipui ta dingin ra ṭha naw tak an suo thei thu RPP chun Special Assembly Session ko a phutna san a hril huna suklangin Chief Minister in The Forest Conservation Amendment Bill 2023 annawleh UCC laka Nagaland a fihlim ding anga a khekpui chu tawpsanna dingin RPP chun Chief Minister a ngen. India ram state lai a hmasa takna dingin Kerala Assembly chun UCC an dodal zie tlang taka suklangin resolution an thlak ta a. Hnam le ram hmangaitu Kerala Assembly entawna hma la dingin RPP chun NDPP le BJP inkawpa siem Nagaland sawrkar a ngen sa bawk. Hieng lai zing hin tarik ni 10 khan thlaram ni 11-a inthawk ṭan dingin Nagaland Larsap chun Nagaland Assembly rorel inkhawm a ko. India rama intlang election huoihawttu Chief Election Commissioner le Election Commissioners hai ruot dan ding thua sawrkar tlungpuiin dan thar siem a tum chu Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal in Prime Minister Narendra Modi demin Supreme Court thupek inza nawtua an tum. Hieng ang dan thar siem tumna hi fe tlangpui a ni chun India rama intlang election thienghlim taka nei a harsa vieu ta ding a, Supreme Court rorel le thupek a dit nawhai po hnawl an ni theina dingin Parliament hmangruoa hmangin hnawl a tum hlak tiin Kejriwal chun PM Modi an tum sa bawk. Liem ta Ningania Rajya Sabha ngaituo le rel ding bill suklanga um dungzui chun hmatieng Chief Election Commissioners le Election Commissioners hai chu member pathum umna three member panel in ruot ta hlak an tih. A ruottu ding three member panel hai hi Prime Minister in inrawi a ta, Lok Sabha-a selkaltu party ṭhuoitu Leader of Opposition le Cabinet Minister pakhat member ning an tih. Sawrkarin bill hmanga dan siem ṭhat a tum hi tukum Thlaṭau thlaa Supreme Court in a rel le inkawkal charin Supreme Court chun Chief Election Commissioners le Election Commissioners dinghai thlangtu ding member pathum umna panel chu Prime Minister in inrawi a ta, member dingin Lok Sabha-a selkaltu party ṭhuoitu, Leader of Opposition le Chief Justice of India hai an ni ding tiin a lo rel. Lok Sabha-a Prime Minister Narendra Modi sawrkar ring zo nawna no confidence motion hril tlang a ni lai, selkaltu party tienghai inhmupuia inthok liem ta Ningani khan an suok el tam leiin vote la hran loin ṭawngbau voice vote hmangin hne ban niin PM Modi sawrkar chun hnena a chang. Manipur buoina chingfel dan ding thua sawrkar tungpui hmalak dana lungawi loin selkaltu tienghan Congress ṭhuoitu Gaurav Gogoi hmangin rorelna inpui Parliament-a sawrkar an ring zo ta naw thu suklangin no confidence motion an put lut a nih. Congress ṭhuoitu Adhir Ranjan Chowdhury chu rorelna a chet dan a mawi naw leiin Lok Sabha-a inthok chawl lailawk pein tirsuok a nih. Parliamentary Affairs Minister Pralhad Joshi chun Chowdhury inchawltir dinga rawtna hi House-a a put lut a, ṭawngbau voice hmanga vote lak a ni hnunga rawtna hi pawm a nih. Chowdhury chungchang hi Privilege Committee ngaituo dinga sie nghal a nih. US sawrkarin a tarlang danin kum 2022 khan kum dang nek takin US-a mani le mani hringna la an tamin mi 49,000 zet mani inthat an um. Kum 2021 le tekhiin kum 2022 khan mani hringna la mi 102.6-in an pung phak. Centers for Disease Control and Prevention, CDC report-in a tarlang danin mani hringna la a chanve neka tam chu silai hmanga inthat an nih. Sui dan chun America mipui sawma pakuohai chu lungril sawl, lungril hriselna tieng harsatna nei an ni tlangpui. US mipui tam tak chun midanga inthok ṭhangpuina ngen chu mi chau, mi puitling lo angin an la ngai thu US Health Secretary Xavier Becerra chun a hril. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmangin hoi.